Ha All India Radio Kohima khihni. Khihni khinu nimung 19 kam 2022. Kheakü inchi thuruk kingbah atükheak thürü zokhi, yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni thiyu süsheak ke nuktsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde adungto yumükbo. Ministry of Home Affairs hode Central Armed Police Forces tüsho Assam Rifles ching Agniveersbo thsungkheak thürü shihcham vacancies akhuh azochihpü thsülah. National Commission for Women hode Maternity Benefit Act dünkheak consultation phula kheahdo. Berübuhrü thsungkheak hahmülang lakhi ju süpsüpde akamshihpü thsungkheak paternity leave shuhkih loshihpü asunganü jihdo. Tüsho Tseminyu District kilim Historical District mung zojihdo. Thiyu süsheakbo akhinü shuhsüde khülang asoshihchoh. Ministry of Home Affairs hode lümkhi thsakham kheahchoh Agniveers thsungkheak Central Armed Police Forces tüsho Assam Rifles ching recruitment thsungkheak thürü shihcham vacancies akhuh azochihpü thsülah. Khihni tweet khülang ching Home Minister yo office hode athakhi Ministry hode Central Armed Police Force tüsho Assam Rifles ching recruitment thsungkheak Agniveersbo yo zübekhi kam upper age limit zojihkhi hobah kam mahsam relaxation jihpü lümkhi thsakhamdo. Ju ching thakhi Agniveers yo akhuhbe batch thsungkheak kam relaxation ju kam 5 zojihkhi labah. Defence Minister Rajnath Singhnü khihni thakhi Agniveers hode Defence Ministry yo rhimo vacancies ching thürü shihcham ju angübah. Tweet khülang ching Singhnü athakhi thülünde alakhi Agniveers thsungkheak reservation ju Indian Coast Guard tüsho Defence Civilian Post tüsho 16 Defence Public Sector Undertakings alala ching implement thsüjihpü thsülah. Apinü thakhi ex-servicemen thsungkheak kheakü lakhi reservation ching ha ju ju ajak lojihkhi khülang ah. Maternity Benefit Act kam 1961 tüsho kam 2017 amendment dünkheak final law review consultation ju National Commission for Women, NCWnü thsakhambah aloki ching legislation hode aliberü kimlak ngükhi kheahpülopü thsülah. Consultation dünkheak Indian chingnü experts tüsho stakeholdersbo hode paternity leave shuhkih loshihpü thado. Ju hode berübuhrü chidonü azürü kheahpü hahmülang ju hanrung achih kukbah. Tüsho corporate sector ching aliberü rhimorü alü yüzahshihpü dünkheak asunganü jihdo. NCW hodenüshe khülang preliminary consultation tüsho phüngü regional level consultation zokhi ching Act kheahpü lobah amendments thsungkheak pütsüde recommendations thsakhamshihpü tüsho legislation yo outreach shuhkihpü thsüdo. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode khihni Shri Kalika Mata yo temple thsakham lokhi ju Pavagadh Hill, Panchmahal District, Gujarat ching khihni khimshuhjihdo. Api hodenüshe temple ching kingaündo. Ha ju ju region ching aün temple khülang ah tüsho akinrübo ahihkhüh arüde lah. Mihtsürübo mukhunga lakhi ching ato kiulongthsüpuhnü athakhi ha temple ju a Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas tüsho Sabka Prayas amütsan lakhi khülang ah. Lünkhi phüngü dunglim tüsho lomi zuzu ngübah kam 75 dunglim khihni ha temple ching pütsüde riphin zokhi amütsan adungto lakhi ju apinü mükheahshihdo. Ayodhya ching Ram Temple aki akheahde Kashi Vishwanath Dham tüsho Kedar Dham dünkheak ato kiulongthsüpuhnü athakhi khihni a India yo akin tüsho culture ju ngülodo. Azadi Ka Amrit Mahotsav dünkheak ato kiulongthsüpuhnü athakhi Gujarat hode lomi zuzu kiochihkhi ching ato rhimokhi ju lade thado. Nagaland yo 13pü district Tseminyu ju a Friday nimung District Planning tüsho Development Board binkhi dünkheak Historical District mung zopü lümkhi thsakhamdo. Tseminyu District khimshuhkhi nimung mitan kiulongthsüpuh Neiphiu Rio hode ha mung jihpü asunganü kheah. Küdang ching apopu departmentsbo upgrade thsüpü tüsho administrative headsbo thsakhampü thsungkheak atsang achihdo. Chairman tüsho Advisor Animal Husbandry tüsho Veterinary Services tüsho Women Resource Development arü king hode aso rhimobo update thsüshihpü thado tüsho publicbo thsungkheak office ching jihshihpü thado. Tsümünyu yo Deputy Commissioner Dr. Zase Kuli Churi hode district ching buhtsü buhtsü department yo upgradation thsungkheak atobe küdang binkhi ju phüluakheahdo. DC nü athakhi alo müthulode development projectsbo ju müzokukde thado. Tüsho hadün kheak alo budungrübo lung mahsam ki atsang achihkhi ju lado. Aso Administrative Headquarters tüsho EAC post thsakambü thsungkheakshe atsang achihdo. Ha All India Radio Kohima chingnü mutuklode lang thiyu sosheakbo khia soshihchoh. Lomi dangpung ching athunütsür yo section khülang hode Agnipath kheak ajihde protest thsükhi ching Nagaland Pradesh Congress Committee hodenüshe scheme dünkheak bahyukde thado. Tüsho arünü athakhi ha hode isa yo athunütsürbo ju arü akheahpü kim ching arü kuhi thsümünimjihpü thsülade thado. Scheme luloshihpü thsungkheak thakhi ching NPCC yo President K Theory nü athakhi 75 shihcham Agniveersbo ju arü kam mukuhing lakhi ching mükheahmudu lakhi nükde alakhi hode unemployed labah de thado. Apinü athakhi rhangdung amuyung benefits 62 lakh 5nü langa suhdahde mülakhukde thado. Committee nü athakhi khinu thuruk training lukhi ajakbah kam 4 rhimokhi hodenü langa sühmüh lakhi army müthsakamkhukde thado. Advisor School Education tüsho SCERT K D Sukhalu nü athakhi sorkar hode alü sorkar higher secondary school thsakamjihpü mulongde la tüsho schoolsbo ching enrollment hihde alakhi ching atsü pass percentage ju alashihpü thado. Ha yusheak ju a apinü sorkar high school Pughoboto ju aso higher secondary level ching hüni upgrade thsükhi ching thakheah. Ha dünkheak apinü akherübo kilim mobile phonesbo khide mahoshihpü tüsho berübuhrü le thsangyurübonü athakhi miyu anide akhishihpü thado. MLA Y Vikehu Su hode upgradation rhimo künangde atankihkheanü ju dünkheak mükheahshihdo. Tüsho Pughoboto Sub-Division bukkhüp downgraded GHS atsübe thsakambü thsungkheakshe asukachihdo. Additional Director tüsho State Nodal Officer, National Tobacco Control Program, Dr. Chekro C Tetseo nü athakhi Tobacco Free Educational Institutions, TOFE, rhimorhibo ching sühmüh lakhi tüsho shihcham lude alakhi hode thsangyurü tüsho officersbonü arü schoolsbo ju mokhuhnyang kani mahorkhi school khülang thsakamkhukbah. Ha yusheak ju a apinü nimung khülang training program ju thsangyurü, police officers, district administration tüsho district education officer thsungkheak TOFEI hanukbah alapü dünkheak Peren District Tobacco Control Cell hode üni Peren ching thsakambah alukhi dünkheak thakheah. DTCC Consultant NTCB Lunuka Aomi hode mokhuhnyang tüsho püpü Tobacco Product Act COTPA kam 2003 dünkheak mükheahshihde mükheahmudu lubungbo dangpung ching atünado bebo ju amükheahshihpü thado. National Pension Scheme, NPS dünkheak capacity building münchi ju Friday nimung Confederation of All Nagaland State Services Employees Association hode thsakambah Kohima chingnü ludo. Joint Director, Directorate of Treasuries tüsho Account Amünla Jamir hode NPS yo facts tüsho figuresbo tüsho state ching status dünkheak mükheahshihdo. Apinü athakhi state sorkar bukkhüp awung 34,800 employeesbo lakhi ching Permanent Retirement Account Number, NPS ju lade thado. Assam yo state ching keking arükhi ju alü amütsübe kamde atsokhi kheahbah Centre kilimbeangnü akuk thürün relief tüsho rehabilitation rhimobo ju akheahjihpü ato kiulongthsüpuh Narendra Modinü alokhide thado. Kiulong awung 2,930 ching keking arükhi hode mihtsürü lakh 69 ju thsümütsü kuphuk kimlak ching la. Tüsho mihtsürü lakh 1 akumung ju a 1323 relief campsbo ching ku mühümde la. Atsobe khanda 24 ching mihtsürü tuku rhangdung dükheakabahdo. Tüsho ahihkhüh dangpungbo ching thümün münchi ju dünjibah le la. Meghalaya ching mitan kiulongthsüpuh Conrad K Sangmanü Friday nimung thakhi tsüng mutukzhak de lang arükhi ju la lalashe mihkhungbo khümkhitpü thsungkheaknü rhimode alakhi thado. Apinü thakhi state ching National Highways bemurhubah ahihkhüh limrobo ju thümün münchi hode thsümünyimbah la. Thiyusheak arangthsüde adungto yumükbo khülang soshihchoh. Ministry of Home Affairs hode Central Armed Police Forces tüsho Assam Rifles ching Agniveersbo thsungkheak thürü shihcham vacancies akhuha azojihpü thsüla. National Commission for Women hode Maternity Benefit Act dünkheak consultation phula kheahdo. Berübuhrü dünkheak hahmülang lakhi ju süpsüpde akamshihpü thsungkheak paternity leave shuhkihloshihpü atsungana jihdo. Tüsho Tseminyu district kilim historical district mung zojihdo. Khihni apsu thsungkheaknü thiyu thsüshak ju lang labah kheakü kamtsüla tüsho api borü kilimnü puhrü muzho khün thsükhi sobah.